Hai semua, salam sejahtera. Saya Alfandi Injin, nomor metrik 283384. Saya merupakan penduduk yang berasal daripada Sabah dan tinggal di daerah Kuningau. Dan saya berbangsa Dusun. Dan ini merupakan antara satu budaya ataupun bangsa yang terbesar di tempat saya, yaitu di Sabah. Dan dalam video kali ini, saya akan menjelaskan perbandingan antara dua budaya, yaitu budaya saya sendiri, Dusun, dan juga budaya Cina. Budaya ini merupakan dua budaya yang utama di Malaysia. Antara aspek-aspek yang saya bandingkan dalam perbandingan ini adalah dari segi nilai budaya, bahasa, dan agama. Oke, mari kita mulakan perbandingannya. Aspek perbandingan yang pertama dari segi nilai budaya, yaitu budaya Dusun yang merupakan budaya sendiri. Dia sangat menekankan nilai-nilai gotong royong, kerjasama, dan kekuatan komuniti. Di kampung, jiran ibarat keluarga sendiri. Kita saling membantu antara satu sama lain apabila ada majlis, kenduri, ataupun kematian, dan paling ketara sekali apabila musim menuai. Semua orang ataupun penduduk akan bekerja sama, tolong-menolong untuk melaksanakan semua ini. Dan budaya ini juga menekankan keluarga sangat penting dan hubungan rapat antara generasi tua dan muda masih diamalkan. Dan manakala pula budaya Cina, dia sangat menekankan mementingkan keluarga, tetapi dengan penekanan kepada hierarki dan tanggung jawab. Anak-anak diajar sejak kecil untuk menghormati orang tua dan menjaga marwah keluarga. Nilai ini jelas, mana anak-anak memberi salam dan menerima angpau daripada orang tua. Dari segi pendidikan, masyarakat Cina sering menitik beratkan pencapaian akademik dalam pelajaran adalah kunci kepada masa depan yang cerah. Masyarakat Dusun juga menghargai pendidikan, tetapi kebijaksanaan dalam dan pengalaman hidup sering dijadikan panduan dalam kehidupan seharian. Sekarang kita lihat aspek yang kedua, yaitu bahasa. Perbandingan dari segi bahasa. Bahasa bukan saja sebagai alat komunikasi, tetapi juga cerminan budaya. Bahasa pertuturan masyarakat Dusun ialah bahasa Dusun, yang ini merupakan budaya saya sendiri, yang terdiri daripada pelbagai dialek. Contohnya dialek Bundutuhan, Liwan, dan Tembilu. Salah satu prasaharan yang sering digunakan adalah Kopubisian do Kotohadan. Ini bermaksud selamat pagi semua. Dan apabila tiba pesta menuai, frasa yang sering kita dengar adalah Kotobian Tadau Tagazo do Keamatan. Ini bermaksud selamat menyambut pesta keamatan. Ini digunakan secara sopan dalam perbualan dan menunjukkan nilai hormat. Manakala dalam budaya Cina, bahasa seperti Mandarin dan Hokkien banyak digunakan. Contohnya semasa perayaan atau bertemu keluarga, mereka akan mengucapkan Gong Si Pacai, yang bermaksud tahanya dan semoga kaya. Ia dilepaskan ketika tahun baru Cina sebagai ucapan penuh harapan dan rezeki. Dari segi norma komunikasi, orang Dusun biasanya bersikap secara perlahan, lembut, dan tidak suka menegur secara terus terang, terutama dengan orang yang lebih tua. Misalnya, jika tidak setuju, mereka hanya senyum dan mengalihkan topik sebagai tanda hormat. Dalam budaya Cina pula, komunikasi cenderung lebih langsung dan terbuka, tetapi masih ada adab tertentu. Mereka akan menggunakan gelaran seperti Amah untuk nenek dan Agong untuk datuk, untuk bercakap dengan warga emas sambil merendahkan nada suara sebagai tanda sopan. Aspek perbandingan yang seterusnya adalah berkaitan dengan agama. Agama memainkan peranan penting dalam membentuk budaya. Dan dalam budaya saya, yaitu kebanyakan masyarakat Dusun beragama Kristian, tetapi asal-usul kepercayaan mereka berkaitan dengan animisme. Misalnya, pesta keamatan adalah pesta menuai yang menghargai semangat padi. Semangat ini dikenali sebagai Bang Barayon. Semasa pesta keamatan dilaksanakan banyak aktiviti yang akan dilakukan seperti untuk ngadau, yaitu pertandingan batu cantik,
Sugandoi yaitu pertandingan menyanyi, dan Sumazau adalah satu tarian tradisional dan juga banyak juada tradisional yang akan dihidangkan. Sementara itu dalam budaya Cina, majoriti menganut agama Buddha atau Kristen, bergantung kepada keturunan. Semasa tahun baru Cina, mereka akan melakukan upacara sembahyang kepada nenek moyang dan memberikan angpau sebagai simbol tua. Warna merah adalah simbol naga pula sangat penting sebagai lambang keberanian dan tua. Dari segi sensitivity, kedua-dua budaya ini sangat menghormati adat dan larangan agama. Dalam budaya dusun, kita diajar tidak mempersendahkan adat, dan dalam budaya Cina, elakkan bercakap tentang perkara seperti kematian atau nomor 4 yang dianggap sebagai pembawa malam. Oke, sebelum ini kita telah membahaskan antara dua budaya, yaitu budaya sendiri dan budaya lain, yaitu Cina. Dan secara kesimpulannya, walaupun budaya dusun dan budaya Cina berbeza dari segi bahasa, nilai kepercayaan, kedua-duanya berfungsi semangat kekeluargaan, hormat terhadap orang tua, dan penghargaan terhadap tradisi. Saya percaya dengan saling mengenali dan menghormati perbedaan budaya ini, kita dapat membina masyarakat lebih bersatu dan harmoni. Terima kasih kerana menonton video ini. Semoga kita terus berbangga dengan budaya sendiri dan terbuka mengenai budaya orang lain. Sekian, terima kasih.